Elin Ratre o Aberystwyth a fyne yn cael modd I fyw fan hyn ynghylch y Defaid gyda adran y Brydiau Cyfandirol Pur, North Elin, Texel Dutch, da ni ddweud, dim Dutch Spotted. Dyna beth sy'n y cylch ar hyn o bryd, a mae eto, dyw'r niferoedd ddim yn fawr, mae'r safon yma. Ydyn, mae'r safon eto, maen nhw'n wyn o siap eithriadol efo I weld bod nhw'n cyfrdd arno nhw fyd, so anodd iawn i'r beirniad tro yma. A dwi'n credu bod y beirniad yn barod I wobrwyo. Ydy, mae fe, teulu'r hôl o Gair Lywelydd yn ennill y wobr gyntaf. Ydyn, teulu sydd wedi cael lot fawr o lwyddiant yn y sioe ar hyd y flynyddoedd, so da iawn nhw, wyn I weld yn edrych yn dda iawn o'r etig. Teulu'r Windsor wedyn o Sir Gar yn yr ail safle. Gyda nhw ail yn y Texels, Prydeinig a ail to fan hyn, agos iawn i'r brig yn fedd yn ragor. Ydyn, mae'r etig o Hywel Williams yn drydydd fyna hefyd. Taldrym Llandeisan Sir Gar, dau bar o Sir Gar. Wel, diolch o galon ti, Elin, am y sgwrs byr ac tro hynny, y beiriad ddim yn trwyddyn nhw'n gyflym. A na I nawr I fynd I longyfarch y byddigwyr. Wel, llongyfarchiadau, congratulations. Thank you. Another red card. Yeah. Is Mum proud? I think so, she seems to be. Watching every move you do. Yeah. So tell me about these then. So these are Dutch Texels. It was a Dutch Texel class. They were shown at Scotland at the weekend. They got second. Oh, one better today then. Yeah. They enjoyed the show so good in Scotland. Yeah. You improved, was probably. Yep, even better. Llongyfarchiadau da iawn chi.